primera. Atras. Ganun ulit. Ganun na. Okay. Okay. Dito. Op. Atras. Reno, clutch. Bella, likod nyo na agad. Yan, ganyan. Okay. Op. Maingay. Kampi nyo. Tunutin nyo. Op. Atras. Okay, manibela. Okay, dadaan atras. Yan muna, di ba? I-reverse. Atras. Teka muna. Okay, dadaan. Okay, dadaan. Doon lang palagi daan nyo, ha? Oo. Ikot, manibela, ikot. Okay, sige ba? Sige, madami. Papakaramdam mo. Yan. Okay.
Kunwari, tumigil na kayong dahan-dahan. Bubunutin nyo yung gagawin nyo na sa 1. No? Pag tumigil na kayong dahan-dahan, di ba, huminto na kayo konti. Bubunutin nyo na yun. Ito. Babaan nyo na yan. Kunwari, clutch. Naka-clutch. Hindi, ayan. Neutral nyo. Neutral. Yan. Neutral. Yan. Tapos, kung under pa kayo, dapat sa number 1 kami simula uli. Dito. Kasi mahirapan yung makina iba yung tunog. Minor. Tandaan na yan. Preno. Clutch. Preno, clutch. Naka-clutch. Yan. Ganun lang ang preno. Tapos, Neutral. Yan. neutral. Tapos balik na naman sa ano. Dito. Okay, taod na niyo ulit tapat. Tingnan niyo sa mirror niyo mga kapatid Marting. Okay. Ganda lang. Ikot niyo na. Hop. Stop. Atras. Hindi niyo clutch. Pakadiin. Bunot. Start. Start muna. Hop. Atras. Pag sinabi ko atras, atras dito. dami nyo muna ikot. Damihan. Okay, atras. Atras yan. Reverse. Palaging padiin. Yan. Atras na. Daan na lang. Ang gulog tayo yan. Hop, ano. Dami nyo lang iliko. Camera. So pag bunot, baba nyo lang ganoon. Huwag nyo bababag ngayon. Baba nyo lang. Tapos ikaw nyo manibela. Hindi pa. Ikaw nyo muna manibela. Primera. Bitaw. Danan. Okay, ikaw nyo doon. Hop. Tatapat nyo agad sa daan nyo. Yan. Balik doon. Balik dito. Yan, ganyan. Yan yung pag-aralan nyo. Pag-tapat. Ilalabas nyo sa guwit. Ilalabas nyo sa guwit nyo dyan. Ito na yung daan nyo. Ito na yung daan. Okay, diretso. Segunda. Nabilisan. Okay, diin sila nyo door. Okay, di pa. Tercera. ganun. Plus nyo, din yung clutch. Yun. Pero na. Palagi na ka din yung clutch. Kwarta. Clutch. Kwarta dun sa ano. Yan lang. Yung taas lang yan. Bitaw. Minor. Yan. Clutch, preno. Yan. Ganun uli. Tapat nyo uli sa kabila. Primera. Baba nyo. Lagay nyo neutral. Yan. Primera. Yan. Tapat nyo doon. Tingin sa mirror nyo. Ano lang. Tapat nyo sa kabila. Sige pa. Hop. Ito. Clutch, preno. Atras. Yan. Ganun. Dito na eh. Pakasagin nyo. Sige pa. Ay, patay match. Bunot mo. Cambio. Clutch. Preno. Preno. Panarin mo. Preno nyo. Yan. Atras. Ganun eh. Atras mo na. Ganyan nyo. Okay na yan? Dahan. Dahan. Hindi ko makalimutan muna dito. Yan, ganyan. Hop. Primera. Ang pagbunot ng kwarto bababa nyo rito sa Baba mo na dito sa Huwag neutral. nyo ibababa ng pabalagbag. Sige. Pagbaba nyo, dito doon para siya pinagbunot. Sa neutral muna, tapos babalik mo doon. Okay na yan. Likot nyo muna ulit doon. Sige, marami. Hop, dahan. Sige pa. Hop, banting dahan. Hop, dahan na. Diretso nyo, balik dito. Hop, dahan ulit. Balik dito. Ayan, dito lang. Ayan o. Segunda. Sige, bomba. Tercera. Huwag nang bibilisan pag isang bomba lang, tapos huwag nang bibilisan. Tercera. Ganun lang yung babar. Dahan na. Hindi mapakatiin yun. Pag maganda rin takbo tunog, hindi mapapakot. Ganun ulit. Clutch, preno. Tapos ito. Neutral. Neutral yung muna, neutral. Neutral. Yan, ganyan. Tapos balik dito. Hindi, doon primera.